Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya kelar juga olahraga badminton saya untuk sore hari ini, dan saya menuju ke lokasi tempat saya perform, tepatnya di Pusdai, karena saya akan menjadi wedding singer pada malam hari nanti. Itu doanya mudah-mudahan dilancarkan dan suara saya fit, serta yang penting tidak telat sampai di lokasi, tidak telat dan on time, dan bisa sholat maghrib. Bismillah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman? Selamat sore. Sebentar lagi mau maghrib. Jangan lupa untuk menunaikan ibadah sholat maghrib. Oke, kali ini setelah saya tadi selesai main badminton, saya akan menuju tempat lokasi. Saya akan mengisi acara atau perform. Saya akan menjadi wedding singer di salah satu wedding seseorang ya pastinya ya. Saya sudah siap ya, sudah ready. Mudah-mudahan sampai di lokasi dengan selamat dan tidak telat, itu yang terpenting. Dan sempat sholat maghrib pastinya, karena kebetulan tempatnya di Pusdai, jadi sekalian saya sholat sholat maghrib di sana. Amin. Oke, teman-teman semuanya tetap semangat ya. Usahakan sesibuk apapun sempatkan olahraga, karena itu penting. Itu modal dan jaminan buat kita insya Allah kedepannya. Mudah-mudahan sehat selalu, amin. Dan yang terpenting adalah pikiran harus positif dan sehat juga. Semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, saya mau sharing sama teman-teman yang mungkin senang nyanyi ya. Mungkin yang senang semuli atau apa gitu. Hati-hati ketika pada saat kita belum warming up untuk mengeluarkan suara kita, itu bisa bahaya buat tenggorokan, nanti bisa cedera. Karena itu saya sarankan untuk teman-teman bisa stretching dulu ya, atau warming up dulu biar tenggorokannya panas. Nah, kebetulan hari ini saya mau nyanyi untuk wedding singer malam nanti ya. Sebelum saya nyanyi, saya harus memanaskan tenggorokan saya dulu ya. Biasanya saya melakukan teknik sebagai berikut. Yang pertama, misalkan begini, ini sengaja saya lakukan seperti ini. Semakin tinggi nadanya ya, diawali dari nada rendah dulu. Kenapa bibir saya seperti itu? Itu mungkin bagi yang nggak terbiasa tuh kan bakalan malu gitu, wah gitu kan. Kenapa? Sebenarnya itu sangat bagus sekali ya, buat fleksibel tenggorokan kita ya. Dengan kita akan berasa di sini. Jadi ketika pada saat kita mengeluarkan nada tinggi itu ringan sekali ya. Nah, itu teknik yang pertama. Yang kedua, pernapas ya, pernapasan. Paling saya napasnya biasa gini. Saya tahan mungkin sekitar 12 detik ya, seperti itu. Terus teknik ketiga paling gini. Mungkin agak sedikit aneh ya, seperti kayak itulah pokoknya ya, saya nggak mau mengatakan, tapi memang seperti itu. Baru kita coba untuk solmisasi. Do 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 re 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 re, atau do re mi fa mi re sampai nada tinggi, atau bisa jadi kita coba huruf vokal ya, bisa i tetap menggunakan diafragma. Alhamdulillah udah sampai di lokasi dan ternyata tidak macet dan on time. Sebentar lagi mau azan maghrib. Bismillah. Jangan lupa buat teman-teman untuk sholat maghrib ya, jangan tinggal. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah akhirnya sampai juga di lokasi tempat saya wedding ya, tepatnya di Pusdai. Alhamdulillah tidak macet tadi. Cuman hanya sekitar 15 menit aja sampai sini. 10 menit, ya 15 menit lah. Dan sebentar lagi akan azan maghrib.
buat teman-teman jangan tinggal, jangan lupa untuk sholat maghrib. Mudah-mudahan semuanya diberikan kesehatan. Amin ya Allah. Bismillah.